Acompáñame a descubrir la barraca, la masía donde vivimos nosotros. Hace 10 años empezó esta aventura y aquí la tenemos. Después de este trocito de camino tan bonito, aparece allí encima de la colina. Los primeros registros son del siglo XII, pero lo que vemos es del siglo XVII. Un montón de años y de cosas vividas aquí. Nosotros llevamos 2 días. Hemos descubierto un montón de cosas curiosas sobre esta casa y las hemos encontrado en su entorno y en su interior. Si te apetece conocerlas, te invito a que nos acompañes en este camino donde en la parte 2 te voy a mostrar más cositas que encontramos en el exterior que la hacen única.